Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah vesselatu vesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 111. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, ve çend ders e em behsa zuhdê dikî û îmtihana zengîniyê û ya feqîriyê, yanî her du jî îmtihanekin ji bo mirova, mirovî lazim e mo vê dinya he ji xwe re neke mirad û meqsed, xema mezin û xema ma, hedefa ma axireta ma be, mo axireta xwe memûr bike û cihê xwe li wê orê xweş bike. Mo zêde xwe li vê dinyayê de bernede. Me behsa vê mijarê dikir. Em guhabiye hedîsa 483 gora rîza Riyadussalihînê. Em ê ji dera mayî tî em ê dest bî bikî bixwînî. Ve an Abdullah ibn Şixîr radiyallahu anhu qal, Ji Abdullahê kurê Şixîr hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Qale, Eteytu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqre'u elhakumut tekathuru. Ez hatim nik Pêxemberê Xwedê, ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, min dî sûreyê Tekasur, Sûreyê Elhakumu dixwîne, Elhakumu tekathuru heta zurtumul meqabira kella sewfe te'lemûne thumme kella sewfe te'lemûn îla axirîha min dê wî sûreyê Quranê dixwîne. Qale, Hûlî got. Piştî sûreyê xwe xilas kir Hûlî got, Yeqûlu bnu Ademe malî malî. Kurê Adem yanî însan, mirov dibêje malê min û ha malê min, malê min û ha malê min. Ve hel leke ya bne Ademe mîn malîke, Gelo ey benî Adem, ey benî beşer, qey ji xeynî voyên he malê te heye? Çi tişt e malê te? Ji xeynî vo her sê tiştê he, ji xeynî vê mal ji te re heye? Îlla ma ekelte fe efneyte, ewa ku te xwarî û xilas kirî, te xwarî. Yanî ji xeynî tişta tu bixwî Xwarina te mayî zî de ew neyê te ye. Ha. Te xwarî û xilas kirî. Ew lebîste feebleyte yan te weke cilekê wergirtî û kevn kirî. Ew tesedeqte feemdeyte ya yan jî te kirî sedeqe, te kirî xêr û xîrat li pêşiya xwe rê kirî. Pêşiya xwe rê kirî axretê, ji xwe re kirî zexîra axretê ya tirima axretê. Ji xeynî vê çi malê te heye? Tişta te. Ev ji vê zîde ya te ji ya te xwarî zêde, ya ji ya te vexwarî zêde, ji ya te wergirtî zêde, ji ya te kirî xêr û xêrat zêde ne malê te ye, malê warsên te ye. Carna mû haşa tişta guneh jî dike, yanî tişta guneh dike, tişta heram, bi rêya heram jî mû mal dest xwe têxe, ji bo kê? Ji bo warsên xwe yanî hêjoyê vî qasê ne hêjoye lazim e mûj yanî mirovê bêaqil ew e ji bo dinya xwe valê xwe axireta xwe berebat dike axireta xwe dibe yanî dibe xusarê mirovê ehmeq ew e. Belê em guhayê hedîsa 484 ê. Ve an Abdullah ibn Mughaffel qale, qale raculun qale raculun linnebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme ya Resulallah wallahi inni le uhibbuke. Ji Abdullahê kurê Mughaffel hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be dibêje, zelamekê got pêxemberê Xwedê ya Resulallah, Ey qasidê Xwedê, wellahî înnî le uhîbbuke, wellahî ez hez te dikim. Wellahî ez ji te hez dikim, ez hez te dikim e, muhebbeta te li dilê min de heye, ya Resûlê Xwedê. Feqale lehu, veja Pêxemberê Xwedê hûlî jê re got, Mada teqûlûn, tu zanî tu çi dibêjî? Yanî tu zanî tu çi dibêjî, tu zanî mana wê çi ye, ez hez te dikim e. Qale, wellahî înnî le uhîbbuke, got, wellahî ya Resûlê Xwedê, ez hez te dikim e. Thelâthe merratin, sê neqla Pêxemberê Xwedê jî pirsî, tu zanî tu çi dibêjî? Te mana wê fêhm dikî çi ye? Û her sê neqla jî wî va, Wellahî le uhibbuke, wellahî ez hez te dikim ya Resûlê Xwedê. Feqale, În kunte tuhibbunî fee'idde lilfeqrî tîcfafen. Got çi? Belê heke te hez min dikî, heqîqeten te hez min dikî, Pêxemberê Xwedê wî li cewab da, xweş feqîriyê re hazir bike. Te hez min bikî, tê bêhtir axireta xwe bişixulî, tê bêhtir xêr û xîreta bikî, xêr û xêra xêrata bikî û qewî te malê dinyayê nahêlî destê xwe de. Nexwe xweş feqîriyê re hazir bike. Ve inne fe innel feqre esre'u ila men yuhibbuni mine seyli ila muntehahu ew kesê hez min bike, veca feqîrî hewqo lez digihiyê, hewqo lez lê peyda dibe, wê heçku leyî em jî li derê bilind de leyî biherike, biçe bikê hedefa xwe. Ku cih cihê wê leyê kû de bi kû de kom bibe, dîvahiya wê leyê leyî, sel, seyl, ku dîvahiya wê kû de ye, ku çiqo lez diçe bol wê dêva, feqîrî ew qo zû tê balê va. Heçê xwe heçê heş min bike, heş Xwedê û pêxemberê wî bike, bila xwe ji feqîriyê re hazir bike. Rawahu Tirmizî ve qale hedîsun hesenun, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e, ne zeîf e. Ne ewqas saxlem jî be, lê belê ne zeîf e jî. Em guhayê hedîsa 485ê. Ve an Ka'b ibn Malikin qale, qale Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Ka'bê kurê Malik hate neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu ve selam hûlî got, Ma Dhi'bani cai'ani ursila fi ghenemin bi efsede leha min hirsil mer'i alel mali we şeref li dînihi. Bêje çi Peyamberê Xwedê gotiye, kura Ka'bê kurê Malik neqil kirî, bêje çawa belê te du guriyên birçî, gurî gurî, du guriyên birçî û vejowayî guriyên hor berdî nov kerîkek pas da. Ber kerîkek pas, hin mehêk, hin bizin ti berdî nov vodok du guriyên birçî ko ço telafetê tê xinê. Yê dixwe ji xwe dixwe û yê nexwe jî dikuje û tavji wê erdê. Yanî di tele dibe telefê. Ha welî hub hubba malê dinê, hirsul mer'î alel malî we şeref, kulba, çavbirçîbîna mirovî himberî malê din himberî malê dinê, himberî şan û şerefê û şohretê, meqam, mewqî, şan û şeref û şohret, veca însan welî gelek. Yanî hirsa wî, kulba wî, çavbirçîbîna wî derheqê malê dinê de hebe û şan û şeref û û î'tibara dinyayê de hebe, ew qo ew hirsa wî, kulba wî zererê dide dînê wî. Ji wê bê yanî ew gurî ew qo zererê nika bide wa mêhka, ew muhebeta mirovî ku himberî malê dinê û muhebeta malê dinyayê û şan û şeref û şohretê zererê bide dînê wî, Ew de ew xwe zerre nade mehka ew her du guriyê, guriyên birçî. Rawahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Em guhayê hedîsa 486ê, We an Abdullah ibn Mes'ûdin qale, Name Rasûlullahî ala hesîrin, ji Abdullahê kurê Mes'ûd hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê ser hesîrekê, hesîr, Ew hesîra welî şifkê rûylko tê çêkirin. Çîxko, sîxkê çîxko tê çêkirin hesîr. Yanî ne berik jî yanî. Pêxemberê Xwedê ser roza bî. Feqa feqame weqed ethera fî cembihî. Vêca pêxemberê Xwedê wextê rabî hişyar bî nêrîn ew cihê wê hesîrê wa şifka Wa rûylko li paras yanî li kema xwe nexêr em bijî li tanişta peyamberê Xwedê de xweya yanî lê tesîr kibî esera wê lê de xweya. Fequlna ya Resulallah lew îttexezna leke wîtaen got ya Resulê Xwedê izna me bide me got ya Resulê Xwedê izna me bide em ê ji te re dûşekê çêkî dûşekê çêkî tişt yanî ko hiriyê çi bêxîtî de serrazî. Feqale, Pêxemberê Xwedê hûnî got, Malî we li dinya, min û dinyayê çi çi peyva ye? Min û dinyayê çi eleqa me bi heva heye? Ha, yanî eleqa min û dinyayê peyva nîne. Ma ena fi dunya îlla kerakibin, mînaka min weke li vê dinyayê de mînaka min weke mînaka siwarîke ye. Siwarîke ye, îstezelle tehte şeceratin. Veca westa, westayî û ber seha, ber seha darekê xwe dirêj kirî raz, xwe dirêj kirî razayî, yanî, yanî ber sehka darekê sekinî bêhna xwe vekirî, thumma raha we terekehu piştîngê rabî û rê ketî ew dar terk kirî. Yanî terka wê kirî çoyî, êdî qey dilê wî êdî namne wê yanî şûn va ka ew dar ça çêbî, sehka wê ça çêbî, ha yanî mînaka min û dinyayê ev e. Weke siwarîkê û bi rêya xwe diçe û vêca westayî û ber siha darekê bêhna xwe vekirî, piştî bêhna xwe vekirî midetekê mayî rayî rabî û bi rê ketî û çoyî terka wê dê kirî, mînaka min û vê dinyayê jî hûlî ye. Rawahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh, ev hedîsa hecî Tirmizî neqil kiriye, gotiye hedîsek hesen e û sehîh e. Em guhayê hedîsa 487ê, We an Ebî Hureyrete qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê raz be dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Yedxulul fuqera'ul cennete qeblel exniyai bi xemsîmî'eti amin. Mirovên feqîr, Yanî ew ji ehlê cenetê û zengîn ji ehlê cenetê. Di du ehlê cenetê vêca yek feqîr, yek zengîn, yedxulul fuqera'ul cennete mirovên feqîr yê biçin cenetê qeblel exniya ji beriya zengîna yanî bi xemsî mî'etê amin midetê 500 sala ji beriya zengîna mirovên feqîr yê biçin cenetê. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gote hedîsek hesene û sehîh e. Hedîsa 488ê. Ve an Ibni Ebbasin ve İmran ibni Huseyni radiyallahu anhuma anen Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ibnu Ebbas û Imranê kurê Huseyn ji her ku hatiye Neqilkirin Xwedê ji hemiya razî be dibê ji pêxemberê Xwedê neqilkirine pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Îttela'tu fil cenneti feraeytu ekthera ehliha'l fuqera Min cinnet dît, cinnet şanî min dan, min nêrî ekserê pirrînê Ehlê wê, ehlê cenetê feqîr in. Wetela'tu fin-nar, min vêca cehneme jî nîşanî min dan, feraeytu ekthera ehliha nîsa, min êrê ekserê ehlê cehnimê jin in. Xwişk û birayên delal, ev hedîs gelek muhîm e. Yanî mana wê çi ye? Yanî mana wê ev e, jinê xwe îhmal nekine. Bila jinên hewe ji xwe re perwerde bibin, dînê xwe nas bikin, wa îhmal nekin, wa nehêlin cahil. Mirovê cahil yanî leystoka şeytan e, uyunca uyuncaxa şeytanî ye, pê leystoka şeytanî ye. Vêca lazim e mixabin yanî me jinên xwe, umeta Muhammed jinên xwe gelek gelek îhmal kirine. Mesela bo nadin xwendin û dînê wan spehî bo nadin hînkirin. Ew tiştê ku mesela mêr diçin li ber we'za û ber xutba, ber nesîheta nayên jin û jin û zarokê xwe re nabêjin û izna wan qewî nadin biçin wa da cihê welî jî îstîfade ji alima bikine. Vêca mane cahil yanî diminin cahil. Çawa mesela em bêjî Wicûdik hebe, nîvê wê wicûdê em jî şeq û milê rastê yan milê çepê felç bibe, falincî bibe. Ha, vêca qe ew wicûd, yanî wicûdik temam e, wicûdik salem e. Yê kor bi wezîfa xwe ya vê jiyanê spehî pey bînin na. Vêca civaka misilmana weke wicûdkê ye. Nîvî mêr e, nîvî jin e. Nîvên wa mêr in, nîvî jin in. Mixabin milê jina wey falincê lî hatiye felç bûye û qewî wezîfa xwe yanî fonksiyona xwe sibehî pey nayne çimku me gelê îhmal kiriye. Yanî lazim e em Jinên xwe xwedî derkevîn, we perwerde bikîn û dînê we, dinya we bo bidî zanîn û ferqa we em we îhmal nekî. Mana vê ev e, wey di Xwedê Xwedê nekî mixabin bin yê bin ehlê cehnimê, yê bin leystoka şeytanî, yê bibê kenoka şeytanî ew jî mesûliyet jî kevist terafê terafê mêra. Pêxemberê Xwedê tespîta Weziyetê dike, durûm tespîtiyê dike Pêxemberê Xwedê. Yanî ne ku haşa jina kêm ditêxit bêje ho jinê xwe hebin, bila jin jî xweş xwe hebin, xwe bişidînin li hînbûna dînê Xwedê de. Em gihayê hedîsa 489ê. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أسامة كره زيد هاتیا نقل کردن خدا جل راضی عن النبي صلى الله عليه وسلم. ویجیش پیغمبر خدا نقل کرد کو قال پیغمبر خدا هودی گفت قمت على باب الجنة البردری جنت سکنیم فكان عامة من دخلها المساكين. من پرین یعنی پرین زیدین ین چن جنت فقیر و مسکینن فقیر و مسکین و بلنگازن. و اصحاب الجد محبوسون وجا خوين مال دنه خوين امکان زیده یعنی انسان مالدار سکنینه حساب خواه یعنی حساب خواه ددن تا یعنی مثلا دیجه لا تزال قدم ابن آدم حتى يسأل عن أربع. يعني مروف ابن آدم نکا گاو خبا ویجه حتی چهار تشتا حساب خواه نده. چهار تا جنه پرسین یک جی چه داشته؟ کتا مال خواه اش کویده قزنج کریه تل کویده دا صرف کریه. ها یک جی اوه حتی مروف زنگین حساب مال خواه ددن الوده دسکننه و فقیر اول فقیر و مسکین اول دشن جنته. غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار. بجو معلومة أهل جهنم جي يعني ين كافر ظالم چدشتن أو أمر وتكنه أو شخوات چن جهنمه و فقير دچن جنته و زنگین دمنن بر حسابه حتی حساب خواه بدن کویب چن كده متفق عليه. اف حديثها متفق عليه. بخاري ومسلم هرتكو نقل كرنا. حديث 409 وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة هات نقل كرن أو جيش پیغمبر خود نقل كرياكو هولي قوتيا أصدق كلمة قالها شاعر كلمة لبيد. كلمة يعني پیوا هری راست کو شاعره که هو يعني شاعره که گوتی هلبستوانه که گوتی اف پیوا لبیده. لبید شاعری که عربای مازنه الدوره جاهلیه داشت برای پیغمبر خوده. پیغمبر خوده کبی دوره بیله بله هی نبی پیغمبر. ها او پیوا لبید گوتی او یعنی راستره اشتغالیا شعرا گوتیا الا كل شيء ما خلا الله ما خلا الله باطلون. گوه خواه بکن غیر خود تعالی هر تشت پیچه و بیهوده و برداییه. خیلی خوده و رضا وی و طاعت وی هر تشت برداییه هر تشت بیهوده هر تشت بوشه. متفق علیه. اف حدیث بخاری و مسلم هر نقل کرنا. خودش و راضی به.